Bubagrano lachimung rwmani tai CM hai Tiprasa lukurokni chongjak TTADC amchaino nainai bokhorokno lachimung rwmani. Aboni horjlai tabuk chwngwi tongo Udaipuro DM habanok bwskango. Lahar kasuma bai baksa habanok kasujak, habanok kasuma bai baksa police hajar hajar tongmani ulobo tala rwlaikha Gumoti district ni DM office. Oro tai kok khorchawi sathai kwlaio DM Torit Kanti Chakma thangnai 25 tarik May salmario bubagra bai malaina muchungjakya kok saya khaiwi opman khlaimani. Kerong raida twibo haino abo to chayano kwlaio, phiyaba khoroksa hapangni alliance partner, aroni leader tai hani bubagrano jetwi khe saknangya khlaikha khoroksa DM, abono belai khe kotor khe nasikha Tipra Motha, phiyaba hapangni bwkhaktwi montri okra obono twi kok saya. Hapangni bwkhaktwi J K Sinha bai malaikha Chief Secretary, phiya bobo haino khorang tisaya, paithak jora hapangni bodolni borokno hapangni habano kasui khadumani phunukna nangkha, bubagrano eba Tiprasarokni ojamarokno lachimung rwmani bagwi. Tabuk sai sai borok Udaipur lilak rwui nai lahar kasui tongo, watwi bisingo DM habano kasulaiwi police bai dagar laiwi nai, phiyaba o kok patimungrokno twiwi koktwma thumnai Kok Tripura no, Kok Tripura ni koktwma thumnai Baikanto Molsom no sawi khna rwkha Tipra Mothani sikla bedek YTF ni General Secretary James Debbarma. Gonotontro raidani bisingtwi tongwino DM office tala rwjaknai tumungno DM office tala rwma bai suduno sorkar khwnaya, action nahaya, DM Torit Kantino seya hwnkhe bwskango hor chwng sinai hwnwi saklai rwkha Kok Tripura no. Khwnai naidi chini koktwma. Jora bomo hai situation rok. Belai khe positive. Norok saimano chwng thanai 25th May o je incident wng thangkha Gumoti district ni DM bai chini His Highness Bubagra malainani phaimani development issues no twiwi public rokni bagwi, am jontani bagwi Gumoti district o tong kwchang tongnai lukurokno teibo sujuk subida rwnani bagwi project rokni bagwi phaimani. Kintu Gumoti district ni je district magistrate Torit Kanti Chakma malainani gosiliya. Aboni bagwi sara Tripura o kaisa viral wngwi bikhub wngwi bororokni kha dunukjakmani nukjakha. Abono chwng haino hai 26 May o chwng kaisa press media ni bisingtwi Youth Tipra Federation rok message rwkha, 96 hour ni bisingo Government of Tripura dakti dakti action nanani bagwi. Kintu tamo nukjakha, 96 hours time rwmani sotte bo kunu phano response positive action namani chwng nukjakliya. Sei karone 31 May o haino hai Youth Tipra Federation rok press meet khaiwi announce khaikha 2 tarik June totha tinini haino hai salo Gumoti district ni je atta block tongo, tinta SDM tongo, tei kaisa district magistrate office tongo, abono totally chwng shut khlainai hinwi. Aboni motabek no atta block already tabuk shut khlaikha chwng, tinta SDM already block khlaikha, tabuk thik 11ta phungni tammani poreo chwng o district magistrate ni office no bo bondo khlainai. O bondo khlaimani bisingo norok nukkhana hajar hajar borok binno binno jagani borok phaiwi dophano hamjaknai, ha dophani bagwi samung tangnairok phaiwi jotono manjak phaikha hai se. Tinini salo judino khlaimani pore bo borok strong action naiya khai, movement naiya hwnkhe bwskangni salo more intensify wngnai, kotor andolon wngnai, taibo borok hajar hajar nongkhorwi emonki sara Tripura kaisa horjlai wngwi chwng sanai. O horjlai wngwi chwng sakhai obo Government of Tripura no dayi wngnai, YTF eba Tipra Motha dayi wngglak. Sir, aro to police eba TSR kwbangma gate o je gate o kasajak, police TSR kwbangma aro bachawi, bai khe 11ta tama. No problem. Chini je warriors rok, norok nukha na aro prai 5000 warriors phaijak. Police force bwswk ba hardly 1000, 1500. Chwng borokno peaceful babe law and orders maintain khaino peaceful khe chwng borokno coordinate khainani hinwi chwng saka. Borok bo allow khlainai, A kokno borok saka. In fact, jodi allow khaiya hwnkhe, obono ang thajing sama hai, public no chwng jotokhon kwrak khai romwi tongmanya, jotoni bwkhao no dunukjak khai se, ha bubagrano jebabe kok saka, ha bubagrano jebabe opoman jonito khaikha, Tripura ni Tiprasa rok, Bangladesh ni Tiprasa rok, in fact, pura North East o tini kha khamjagwi, dukhu nangjagwi, jolijagwi tongo. Aswk je ill attitude, VIP culture DM no chwng nangya. Khoroksa DM ni bini daitto tongo, representative bai, public elected bai, kaham kwrwng khai halok narwgwi development ni bagwi ak wngnani, kintu a je bini development ni kok le bad siridi, kwbangma MLAs rok bai, representative rok bai je bo ill behavior khai tongmani abo clear nukjak kha. Bwskangni salo Government of Tripura no chwng obono koinai dakti dakti lerya karwi, dwkya karwi action nanani wngthok. O movement khai thani kunu kebeng Kebengmung kunu kwrwi tabuk jora. Honorable kwbangma MLA rok phai sok paikha, EM phai sok paikha, even MDC rok phai sok paikha hai se.